Bonzour pour ou ki fek zwenn nou. Si ou zwenn nou la, ou zwenn nou dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, dan topik konversasyon, dan Zedi, nou tret en size la. E ozordi, nou tret en fim, plito en telenovela kreol, ki tre byento nou pou ganny sans vwar lo televizyon SBC, ki vreman i baze dan sa telenovela akoz ki zot in deside pour anmenn en telenovela kreol isi Sesel. Alors, la bomaten, se Rico Padayachy ki zwenn mwan avek Albert Duncan ki zwenn mwan ankor, zot de ansanm ki pou koz en pti pe lo sa telenovela ki apel Laflanm. Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Rico, Albert, bonzour. Bonzour. Konman i ete? Byen, mersi, ou menm? Mwan, mon anform, mwan. Pa mal. Zot anform akoz gran boner zot in arive. Zot bann dimoun granmaten, zot. Napa swa. Nou bezwen vin koumsa. Napa swa. Ler ou ve. En promes byen garde, sa ve dir. Ben wi, pa kapab kas promes, non? Vwala. Alors, mwan, letan mon'n tonm Laflanm, premye fwa, mon pa'n konpran si ti en telenovela, mon dir en fim kreol. E apre ki mon'n konpran pour dir i pou en telenovela, e telenovela i annan bokou episod, i annan seri li, en. Toudabor, annou konmans avek sa tit li menm, Laflanm. Laflanm. Kote i sorti, Laflanm, akoz Laflanm? Anyway, pour sa telenovela li menm, nou'n zwe avek de trwa tit. Nou'n teste, nou'n sonde, me selman nou'n tonm lo Laflanm akoz i en zistwar lo lanmour, i en love story. So sa love story i konmans avek en spark, en dife. So, ki fer tou sa bann konfli. Dife, leksplozyon lanmour, ouswa konmsi, like, en leksplozyon lanmour, en leksplozyon konfli, en leksplozyon bann kiltir ki pe clash ansanm. So, i en dife, mon kapab dir. So, sanmenm sa nou'n swazir sa, mon pa anvi devwal tro bokou detay. Konmsi nou gete. Fodre zot gete Sanmdi definitivman, be selman sa non i vin akoz tou sa bann konfli, sa bann leksplozyon, sa zistwar lanmour li menm. Apre, i annan son tagline, En lanmour enposib. Par egzanp, pour sa telenovela, i en love story ki i pa enn ki fasil, i annan en ta konfli, en ta struggle. So, sa de dimoun ki anmoure, zot pas dan en ta difikilte, en ta lobstak, ki, mon krwar tou dimoun i pas ladan dan lavi. So, sanmenm sa ki fer li, nou dir li en lanmour enposib. Sa ve dir, letan mon pe ekout ou la, Albert, en keksoz ki in la en pe letan sa. Sa zistwar? Wi, zistwar in la dan lespri en bon pe letan. E mon kapab dir in marinade en bon pe lannen, in la, dousman, mizote, sa ve dir la. Wi, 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 wi. So, in la dan lespri, e la, tanzantan nou, ou konnen, ou aroz ou zarden, tanzantan, ziska ler i ti fleri la. La, finalman, avek led Rico, marketing guru, in fleri la, la in bon pour nou regarde. Sa ve dir, Rico, e dayer nou tou ki konn, pour ki pa konn Rico Padayachy, zis mon pou fer ou mazinen en pti gin, se li menm li Aslan, ki sant Part Time Lover, ki zot tou zot kontan. Li menm li Aslan, me ozordi i vin konman Rico Padayachy, konman producer, e i osi akter dan sa telenovela Laflanm. Lo ou bout as producer, travay entans sa. I en gro travay. Mon krwar, ler ou get sa fim, ou pa pou war tou sa ki nou'n pas ladan pour nou kapab met tou sa la, compile sa whole film together ki ozordi zot pe al gete lo SBC. Me selman, i bokou travay, i bokou sweat, i bokou late nights, me selman nou'n fer li pour en rezon. Nou menm, nou anvi bouz devan. Nou anvi ki Sesel i bouz devan. Nou anvi ki nou vin renonmen. Nou annan en zoli pei, me en zoli pei. Alor, akoz pa ki nou fer li? Sa ti mon lide, premye fwa. Sa ou ti lide, ou bi pa deryer sa. Yeah. E dan sa telenovela, bann pti bout, pti bout ki nou ganny sans vwar, bann promo ki zot in anmennen coming soon, nou'n vwar bann vizaz, bann figir, bann akter familye, nou kapab dir, ki nou vwar zot dan lezot tou keksoz. I annan osi ki pour zot premye fwa. Ki mannyer zot in arive swazir pour met sa bann dimoun ansanm, pour anmenn zot ansanm? Ki mannyer zot in swazir lekel ki pou fer lekel ki rol? Eski zot in neseserman fer byen sa bann rol? OK, vi ki mwan, mon'n travay avek, mon'n deza fer bann pti fim avan. So, i annan en pool akter ki mon abitye travay avek. So, ler mon pe ekrir sa zistwar, mon tant pour ekrir. Ler mon pe ekrir li, mon fini. Ou war sa dimoun ladan? Mon war sa dimoun ladan, wi, definitivman. Apre, ti annan bann akter ki mon ti anvi, ki mon pa'n deza travay avek, mon ti anvi travay avek, like Lagrenade, Colin Woodcock, Sylvie, Christine, Regina, Sa bann veteran, mon pa'n deza travay, apre bann veteran parey Nicholson, Marie-France, Kukuhara, Hafi, mon ti anvi travay avek zot. So, ler nou pe ekrir sa script, mon pe mazin sa bann akter dan mon lespri, konmsi sa script pou ale avek zot. Apre, i annan bann nouvo figir osi. Apre osi, parey nou de Rico, ler nou koze, mon dir li, konmsi i annan sa rol la pe vini, lekel ki ou war ladan. E ler nou rod nouvo akter tou, nou sey mazin bann dimoun ki nou konnen, kekfwa ki kapab fill sa rol, i kapab, akoz nou servi bann figir ki fresh osi, akoz partou, ou anvi war nouvo figir enn ler. So, koumsa sa process in ete. Nou'n pran bann ki nou abitye avek, parey i annan Colvin, Baudouin, Richie Flore, sa bann akter ki toultan mon pou fer film, toultan mon pou met zot. Zot pou konn zot bout vitman. Wi, akoz nou abitye travay ek kanmarad, konmsi nou abitye, zot konnen ki mon pe rode, ki zot bezwen fer. So sa i fer mon lavi bokou pli fasil. Apre, parey mon dir, i annan bann ki mon ti anvi travay avek, apre bann nouvo figir. Selman parey tou rol, tou bann akter, nou diskite, apre nou dakor lo la, nou proceed lo la. Pour bann ki nouvo ki ou pe travay avek, eski i neseserman fasil pour ganny zot byen? Fransman dir ou, nou ganny bon korperasyon avek tou akter. Kekfwa lafason, ou konnen, kekfwa bann ki nouvo dan sa lendistri. Konmsi tou keksoz i nouvo pour zot, lafason ki nou fer, konmsi ou pe parey en scene, ou bezwen repet li de, trwa fwa. Kan lo konmansman, kekfwa zot a war li fatigan. Zot bezwen, konmsi pour refer menm keksoz, menm parey, menm parey, menm parey, repetisyon. Lo konmansman, i en pe difisil pour zot akoz i en nouvo process. Wi, me selman apre de trwa sesyon, mon war tou dimoun in antre ladan. E mon satisfe avek tou akter, fransman, 100 %. Tou dimoun in donn 100 % zefor, 100 % konsantrasyon. So, mon krwar lo kote cast, nou annan bon pe akter, bon pe varyete akter, diferan laz, diferan background. So, nou'n fer sir i annan ta diferan kouler pour reflekte kreolite osi, akoz kreol nou varye, so nou cast osi reflekte menm keksoz. Antyerman, antye, ou ki'n ekrir tou menm? Wi, mon'n ekrir tou mon menm, selman parey mon dir ou, i pa zis mwan, enn ler parey i annan bann storyline, parey i annan mon kapab diskit avek en akter, parey enn ler Colvin, mon koz ek li, Rico. Souvandfwa mon call li, mon dir mon annan en lide, ki ou mazinen lo sa. I annan Marquise osi ki form par sa team marketing guru, li osi i come up avek bann plot lines ki nou enkorpore. So, i mon ki'n ekrir, be selman i pa en keksoz ki mon fer tousel, i en keksoz ki nou tou, nou donn lide e nou met li ansanm. Ou konnen, i annan keksoz, Albert Duncan, mon pa'n zanmen deza travay ek li avan. I mon premye fwa, e mon kapab remersi Bondye pour sa. Akoz i annan en talan. I annan en talan, Albert, i kapab nou annan en sitiasyon demen. Li in ekrir son script dan en fason. Albert i kapab zis overnight, in fini sanze. In fini war kote i kapab reanmenn sa zistwar. I kapab al lot direksyon. E wi, e dan en commercial world, nou bezwen bann dimoun koumsa. I annan dimoun ki dir ou i bezwen al pran en an pour al, ou konnen? Be li non, i kapab come up avek, i annan a very creative mind. So, parey mon dir ou, sa bann script, laplipar i li. Nou zis donn lide teknikal, laplipar letan sa nou kapab dir, be Albert, sa akter i kapab al en pe pli bon ladan. Me selman, son talan, sa i pour li. Yeah. Gifted, you are gifted. Wi, ou pe fer mon blush la. I normal pour blush. Letan ou'n koz teknik, Rico, zisteman, annou al lo sa bout teknik, akoz mwan osi mon dan lemonn prodiksyon, mon ladan en pe letan. Be, pour fer en telenovela koumsa, konnen pour fer film, ou bezwen en kamera. Annou konmanse kamera, avan nou al dan bann sa. Be, en telenovela ki annan seri par seri, repete par repete, take, take partou, bezwen sanz landrwa, sanz everything. Konbyen kamera zot pe travay avek la? So, nou annan backup cameras. Selman nou prefere servi enn. Rezon pour sa, se pour nou kapab donn latansyon each and every angle ki nou pe al travay lo la. Akoz ler ou annan de trwa kamera pe go on, i pa neseserman ou pe kapab pe focus lo sa wide angle, lo sa close up, ou pe negliz en pe laba. Yeah. So, pour nou donn full latansyon, alor nou servi en kamera. Me selman nou bann backup. Si anything i arive, nou annan backup. Nou annan backup. Yeah, yeah. E i fasilit sa editor. Yeah. Letan ou pe travay ek en kamera, ki ou pe travay ek trwa, kat kamera. I pa fasilit nou, non. I actually fer nou louvraz pli difisil. Pour edit? Pour edit. Si nou ti pe servi multiple camera, then i ti pou pli fasil pour nou kapab fer bann koupaz, bann montaz. Ler ou travay avek en kamera, i pli difisil. Me selman, nou pa get difisil, nou. Difisil, sa les nou deal avek, nou travay lannwit, whatever ki nou bezwen fer. Me selman nou output ki nou pli enterese avek. Ki quality zot pe servi la? Tou keksoz i ganny shoot lo 4K. 4K? Yeah. Me selman apre nou convert li down to 1080 ki SBC i pou servi pour li montre. Pour li pa sonnen. Yeah. Me selman tou keksoz i ganny rekorde lo 4K, e sa osi en depans. Akoz 4K i very large files. Nou war nou, tanzantan nou bezwen aste storage device. Ki koute, e nou konnen Sesel, i en storage device, si ou al anvil, napa pli ba ki 3000, napa ki 3000, pli ba ki 4000. Ti git larzan. Non, i pa fasil. Yeah, ti git larzan. E mon konpran pour dir Salim ki par deryer sa, pour met tou sa la an ord, montaz, editing, koz en pti pe lo Salim. You know, Salim Ali, mon ti zwenn li ler mon ti pe fer teaser pour Part Time Lover. E ler mon zwenn li, in rakont mwan en pe bann difikilte ki in gannyen in the outside world. Alor mon dir li, be, konnen Salim, akoz nou pa join ansanm? Mwan, mon another businessman, mon pa konn nanryen lo video. Mon pa konn editing. Sa moman la, mon pa konn nanryen, mwan, mon zero la, mwan, ler mon pe koz ek Salim. Me selman, an travay ek Salim, in montre mwan bokou basics. Prezan mwan, mon en dimoun ki, si mon pe fer en biznes, mon bezwen konnen ki mon pe fer. Exact. Alor, ler i pe shoot, mon pa rode ki mannyer in met kamera pour mon vin met egzakteman parey mwan. Mon rode akoz. Akoz ou pe fer li koumsa. Mon anvi konpran the nature of sa ki i pe fer. Alor, la menm la ki mon'n devlope pour kapab. Atraver Salim. Yeah, atraver Salim. E zisteman, nou premye pti video ki ou'n anmennen la bomaten pour share avek nou, nou war en pti pe Salim li menm avek son travay dan sa telenovela La Flamme ki nou envit ou pour swiv. Bonzour tou dimoun, mwan menm mon Salim Ali. En pe dimoun i konn mwan, wi. Mon byen kontan ozordi mon dan Bonzour Sesel. Visually, mon pou koz en pe lo mon leksperyans avek leksperyans ki nou'n pase lo La Flamme. Well, en pe letan nou fer fim, wi, nou fer video clip, se bonpe. Selman nou deside pour focus for lo fim avek Marketing Guru. Nou premye proze actually i La Flamme. E dan La Flamme, vre nou'n aprann. Dan aprann tou nou'n ganny en nouvo teknik, nou kapab dir. Bann akter tou in ganny nouvo leksperyans ek nou. Ti vreman tough. Selman finalman nou kapab fer sis episode. Lanmwatye, annan ankor sis pe vini byento. Mon pa pou koz bokou akoz mon bann zwe laba dan studio, mon konnen zot pou koz plis ki mon kapab dir, selman mon pou koz en pe lo mwan. Premye kou letan nou ti fer La Flamme, ti gou, enn pli gou tou, pli ale, enn pli gou. Ti tough, vre. Day and night, nou travay, filme, bann akter in participate accordingly. I annan team ki nou travay ansanm, Rico, Marquise, Albert, e bann lezot ankor. Pour mwan, La Flamme i vreman en gro proze, ki nou, pour premye proze, i en gro proze. Selman, i annan lezot ankor pe vini pli bo tou ki a, kasi. Yeah. So, sa ki dan lakour, mon konnen zot vreman, vreman pe espere pour sa La Flamme pe zwe. E zot pou war en pe behind the scene, dan Bonzour Sesel menm ozordi. Lo mon leksperyans, fransman, La Flamme, li, mon met mon lenerzi en bonpe, mon team tou osi met en ta lenerzi, nou fer li. It was very nice. All good? Yeah, good. Yep. We close the doors? Yeah. Vwala, la en pti pe, Salim in koze. Pour ou ki pa konn Salim, nou vwar Salim la ki behind tou sa bann keksoz. E letan mon tann li pe koze, i nonm en pti pe episode, bann episode, e i dir pour dir sa i son premye pli gro proze ki in antreprann. Annou koz en pe lo episode li menm, sa telenovela. Nou konnen bann telenovela enternasyonal, nou vwar kantite, en, ki sot 90, en, episode. Ki mannyer pour sa enn i pou ete li pour Sesel? Son premye season i 12 episode. I annan sis episode ki'n fini la. E nou pe travay lo sa lot sis episode. Pour fer sir napa en gran dekalaz. Dekalaz. Mon konnen bann konplent ler parey ler ou fer bann prodiksyon lokal, se ki i annan en konmansman, apre napa swivi konmsi, be selman dimoun bezwen realize, ler i ariv koumsa akoz depans, nou napa akter profesyonnel, tou dimoun pe fer sa dan zot letan pour zot. So, pour scheduling, tousala i en issue. Be selman, konnen nou'n set en target, nou'n set en goal. So, nou pou konmanse, nou pou fer sir i annan kontinyasyon. Si nou ganny posibilite pour fer season 2, nou pou fer. Si nou kapab fer season 3, nou pou fer. Akoz sa zistwar i pa en zistwar kourt. I annan diferan storyline dan sa telenovela ki, konmsi nou vizyon i lwen. Nou war li pe devlope, nou war nouvo akter, nou war li pe ale pour en kantite letan. So, sa i nou bi. Sa i zot bi. Savedir la, season 1 la, in pare li antye, fini filme, tou zafer, editing, tou zafer in pare, non? Season 1, so i annan 12 episode. Me selman nou'n konplet sis. Nou'n ganny en pti pe problenm avek COVID, bann diferan health measures ki nou bezwen pran. Alor, sanmenm sa ki nou pankor produce sa lot sis, me selman i pe al ganny fer. Wi, selman sis in pare. Wi, sis in pare. Nou annan en deadline. Me selman nou bi se pour pare bokou avan deadline. Prenon kont ki nou pa konnen ki COVID pou fer, so tousala nou bezwen kit an tet. Me selman nou, ler nou'n dir nou pou fer keksoz, nou pa pou arete ziska ler nou fini. E sa, Seselwa i kapab ganny lasirans la. Konnen, ganny lasirans ki, OK, dan lepase, kekfwa zot in ganny let down, kekfwa i pa'n kontinyen, kekfwa parey Duncan in dir, lo kote finansye. Me selman nou pou rod fason e nou pou fer li. E i pou konplet. E sa enn, letan ou'n dir sa, akoz la, byento, mon'n tann Duncan la, in dir bomaten, Sanmdi, i pou konmans roll lo SBC, eski i pou keksoz ki pou fer tou le Sanmdi, en fwa par mwan, ki mannyer i pou ete, etandonnen ki sis in fini pare? Mon krwar plan i, mon krwar zot pou pli konnen ki fer SBC. Selman mon krwar plan i pou... Si mon dir mon pa konnen. Mon krwar plan i pou pas tou le Sanmdi, wi. Tou le Sanmdi? Tou le Sanmdi. Apartir sa Sanmdi apre demen? Apartir sa Sanmdi apre demen. Selman, eskiz mwan si mon'n fer fot, selman sa, mon krwar i tou le Sanmdi. OK. Sa i kondisyon ki zot in gannyen? Wi, wi, wi. Akoz mon krwar, sanmenm sa ki nou ti bezwen donn sa sis pour ler dimoun i konmans gete, napa en dekalaz konmsi. Akoz nou episode, mon pou dir ou, i eksitan, nou kit li lo en sispans. So, wi. Anler, so pa bezwen let nou down. Wi, so nou konmans get premye trwa episode, nou go, apre nou ariv dan senkyenm, sizyenm, konmsi, like, laflanm i sorti, laflanm i vin pti dife prezan, konmsi, ou konnen? I vin lafimen. Wi, i vin lafimen prezan, en? Non, non, i pa pou koumsa. I pa pou koumsa? Non, non, garanti ou. Eski prezan, mon a demann zot en kestyon, toultan nou'n vwar bann telenovela aletranze, enternasyonal, mwan mon pa get telenovela, fransman mon pou dir zot, akoz dan tou telenovela, ou fer dimoun gele, laenn, lanmour, apre, at the end, they all live happily ever after. Mwan, se pour sa enn rezon ki mon pa zanmen get telenovela. Eski zot, as the group, zot lantouraz, everybody ki on board avek sa, zot pa pe kopi okenn telenovela enternasyonal, it's like en tradiksyon versyon kreol, zot met li dan langaz kreol, non? Non, definitivman. Akoz nou bann prodiksyon, parey i annan tou nou mantra i orizinal kreol. Nou sey omwen, pour mwan, mwan, fransman, mon pa gete telenovela. Mon konnen, mon konnen, kwaki mon konnen i popiler Sesel, mon konn bann tenm ki zot servi, me selman nou zistwar i baze lo bann nou realite Sesel, sa ki nou war Sesel. Akoz kwa ki'n fer nou fim, mon krwar, popiler dan lepase, se ki nou bann fim i bann keksoz ki nou Seselwa nou kapab relate avek. Ler ou pou get enn nou akter pe koze, ou dir, be, mon koz koumsa, mwan. Ouswa ler kanmenm, parey, ler nou ganny kritike, kekfwa nou met bann zoure, oubyen bann soz, akoz nou koz koumsa, aktyelman, ler en Seselwa i ankoler, i pou zoure. Ou konpran? So nou koz lo bann tenm ki nou war toulezour, konmsi ke ou en Seselwa ou pou get sa, ou dir, a, mon kapab relate avek. So sanmenm sa nou bi, konmsi nou motivasyon ler nou fer sa bann fim, nou anvi fer keksoz ki nou, nou kapab Konnen toultan ou pe get en series Lanmerik, e ler ou pa konpran zot sense of humor, zot bann referans ki zot servi, ou pa tro ganny konpran. Me selman nou, nou'n fer en fim pour nou, ki ler nou, nou gete, nou konpran, nou, nou apresye. E nou sense of humor. So, mon krwar, ou kapab kritik, kekfwa ou pran keksoz pour kritike lo sa series, selman mon krwar pa, definitivman, si ou kapab dir, nou'n kopi lo en telenovela deor. Selman, of course, you know, i menm tenm, akoz sa bann tenm lanmour, konfli, sa i universal partou, wi, sa i partou dan lemonn kot ou pou ale, i menm keksoz ki tou dimoun i deal avek. Me selman sak kiltir, sak pei i deal avek dan son fason. Zot en pti pe lo sa direksyon, zot osi. Wi, yeah. I lavi toulezour, mon kapab dir. Annou pran de trwa teks, en. I dir sa enn, i dir, bonzour, sa de zoli zonm, OK. I dir, bonzour, sa de zoli zonm. Carol, felisitasyon pour zot telenovela kreol. I'm waiting to watch. Seselwa i annan talan. Mon dakor avek ou. Si zot in arive met en telenovela kreol dan Sesel, zot annan talan. You are waiting to watch. It's on Saturday, parey in dir la. Pa tro sir keler, me selman Sanmdi. 9 er. 9 er diswar. Sanmdi. Apre demen la, apartir 9 er diswar, premye episod i pase dan season 1 pour konmans pase La Flamme. Stay tuned. Sa enn i dir, bonzour Carol, bonzour. E osi sa de zenn zonm ki lo plato bomaten. Lontan ti'n ler pour annan en tel keksoz parey, i dir zot felisitasyon. E si mon pran ankor enn, i dir, bonzour Carol, mon kontan pour war Aslan lo plato Bonzour Sesel, sorti kot son fan sa, en, son fan Julie Bouchot, bann dimoun Praslin sa, en, bann dimoun Praslin in fall in la bomaten. E lot dimoun Praslin ankor, i dir, zis in dir, "Hi Aslan." Mon krwar i tro kontan pour war ou. Zis in dir, "Hi Aslan." Koumsa menm, e mon kontan sa dimoun Praslin, sa sorti kot Mary sa, en, dir ou, "Hi." E zisteman, mon tenir lantouraz, i pran kantite letan pour fer, akoz telenovela i long. Kantite akter an tou? Wi, 39 akter i annan an tou. 39? Tou sa la i Seselwa? Non, i annan en, Nou annan Franse, nasyonalite Franse ladan. E nou osi annan nasyonalite Bangladeshi ladan. Akoz nou konnen, nou pei Sesel, nou napa. Zot pe koz kreol selman, me Angle? Zot pe koz, i annan enn pe koz dan son langaz, Bangladeshi. OK. I pran subtitles anba. Subtitles, OK. Nou'n fini, nou'n prevwar sa. E sa lot garson, nasyonalite Franse, li pe koz kreol. Li kapab koz kreol? I kapab. Yeah, well, i annan son aksan, selman i pe... Dan son fason. Yeah. Dan son fason. Nou pou konpran selman. Wi, pou konpran. Selman sa ki nou tire, nou tire sa. Wi. Akoz ou konnen, se... Nou tire sa varye laksan. Wi. Wi, non, akoz sa rol, i ti bezwen etranze, nou pa ti kapab met... OK, ti bezwen. Pour sa zistwar. Wi, wi, wi. Sa bout. So, in ganny fer par ekspre, konmsi sa. Ah, OK. Selman larestan, i annan sa de nasyonalite, larestan i Seselwa. Ou osi, ou ladan, producer, anmenmtan ou akter. Premye fwa ou pe akt dan en tel telenovela? Yes. Selman sa Duncan ki ti... Akoz, ou konnen, mon kontan obzerv dimoun, parey mon dir ou, ler mon pe ekrir script, mon war sa akter, so, ou konnen, Rico i en boug ki annan kantite talan, ler konmsi i pe produce, ler ou war i pe edit, i pe fer sa, mon dir, be why not azout ankor en latas pour li. So, ti annan en rol, mon ti anvi, mon ti war li dan sa rol. So, Rico toultan i pare pour ede. Konman kekfwa i pa'n vin la pour li akt ladan, selman in pare pour ede, in fer vreman eksepsyonnel, konmsi ti... Konmsi ou pa'n expect, ou'n sok ou lekor, konmsi ou pa dir? Ou konnen, Carol, mon annan de dimoun, an se moman, ki mon travay avek. Parey Duncan, lo kote acting, mon ganny tou advice. Tou keksoz ki mon bezwen fer. Akoz mon, pour mon fer en keksoz, mon bezwen konpran ki mannyer i fer. Konmsi mon bezwen konpran sa nature mwan. Mon brain i mars koumsa. Alor, ler mon konpran sa, la mon kapab delivre. E osi, lo kote sante, mon pou dir, i annan Extra Big, ki li, i ed mwan dan sa kote. Konmsi mon annan sa de mentor dan sa de field. E ler Duncan i dir mwan mon kapab fer, i krwar mon kapab fer. Alor, mon fer li. Mon war en pti performans, mon war en pti performans la, bout kot ou pe koze konmsi. Si mon kapab azoute, zis, pa zis acting, konmsi annan nou soundtrack osi. Ou pou tann bann sanson Aslan, annan bann nouvo sanson, annan bann... Zis get Part Time Lover. Wi, be, depi taler mon konnen ou pe dir mon kontan Part Time Lover. Selman i pran en lot versyon Part Time Lover. Ladan? Wi, wi. Apre osi, pour mon kapab fer sorti pour Msye Iron Kid. Akoz li ki'n fer sa soundtrack, sa bann lenstrimantal, ki'n vreman donn sa. Wi, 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 wi. Apre i annan bann nou theme song osi, in record kot li. So, sa travay ki Iron Kid in fer, in vreman donn, konmsi in donn sa fim en lot santiman, en lot feeling. Yeah, so nou ti a kontan, wi, me pran laflanm menm, konmsi bann laflanm menm, bann son par deryer. Wi, konmsi nou sanse, se i annan kantite talan, en ler, konmsi, selman ler ou ganny sans, behind the scenes ki nou pa konnen, wi, ler ou ganny sans asize travay ek zot, ki ou realize. So, sa soundtrack, ler ou pe ekoute, sa bann diferan kouler, sa i dife menm. I dife menm. Apre, i annan bann lezot artis osi ki'n donn nou permisyon pour servi zot sanson, parey Mercenaire, Guns, Champion, so sa osi. Tousala, en? Tousala, in, konmsi pou fer mal gete menm la, en? Reste dan sa behind the scenes, nou'n koz talan. I annan Marquise osi, koz en pe lo Marquise. Marquise, li, i mon fiyanse. Ah, nouvel pour mwan bomaten. So, rezon ki nou trouve... Pa dan sa telenovela, reel. Wi, wi, dan reel, dan realite. Ok, ok, ok. So, rezon ki nou'n ouver Marketing Guru, se akoz nou ti al Australie, i ti al study marketing laba, i ti study business commerce, so in fer media, marketing, bokou bann keksoz pour fer avek media. So, ler nou'n desann, mwan, mon pa'n ganny sans fini mon study, mwan. Mon'n bezwen travay a en zenn az. Mon, i pa'n fasil. So, mon toultan, ler Marquise in ganny son sans, alor mon'n sey pouse pour li kapab fini. Li osi in donn tou, e in ganny son sertifika. E sanmenm sa ki nou'n ouver Marketing Guru ozordi. Apre nou'n meet Duncan pour fer sa fim. Marquise ladan, i art director, vedir ler nou on set, li pou get bann kouler, bann kouler ki li i war i ale ek mood, ki pou fer sorti pli byen, i pou vey bann parol ki pe ganny dir, so i annan bokou eleman ki li i anmennen. Yeah. E zisteman, nou pa tarde, annou fer Sesel konnen lekel Marquise, e zisteman, vwala, lekel Marquise. Hi, mon apel Marquise, mon annan 25 an, e mon marketing director pour Marketing Guru ek Laflamme. Travay lo sa proze ti premye fwa mon travay on set lo en film, so mon ti rankontre en pe challenges. Selman mon ti annan en fun and experience crew and cast ki ti fer li en enjoyable experience pour mwan, e mon vreman eksite pour nou travay on the rest of the series and other projects which we aim to bring. I told you to remove the cap. I told you to get rid of Albert, en? Mon konnen, get li. Mon konnen. Wi, konmsi si ou poz sa dan plis, pou fer mon ganny plis. Just hold it there. Okay, I feel it now. Okay, tell me, Salim. Ah! Salim, ready? Yeah, mon pe roll. Oh my God, it's coming. Anmi, war Mozanbik la, ou pou follow li. Ah, wi. Ale, reponn, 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 reponn Mozanbik. Reponn Mozanbik, reponn Mozanbik, oubyen. Se 2 minit. Annou, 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 annou. Zis sa bann pti bout la ki zot in anmennen pour fer nou vwar, i vreman enteresan pour vwar, i demann gete. Alor, Sesel, pa okenn par Sanmdi swar, 9 er, zis tune in SBC 1 apartir 9 er diswar, e ou a ganny sa premye episod. Parey mon dir ou, zis sa pti bout la, i vo lapenn pour gete ki mannyer i ete. E sa bann behind the scenes ki nou pe ganny sans pe vwar la, konmsi, war, i annan bann deta take, i kriye, i kriy isi, i kriy laba, lot i dir koupe, repran, repran. I pa en dilenm pour zot sa, en? Non, bon, ou konnen, parey ozordi nou satisfe konmsi ki Laflamme pe sorti. Selman pour mwan, parey i pa sa destinasyon, i sa journey ki ou pran pour arive. So sa journey konmsi pour travay avek tou sa bann dimoun, pour travay konmsi konman en team. Rezilta in vini akoz nou travay an team. Sa konmsi pour mwan, it's the best thing ki mon'n ganny out of it. Bann lanmitye, e bann relasyon travay ki nou'n etabli, dekouver talan. Yeah, it's teamwork. So sa ou war konmsi behind the scenes, ou war mannyer i gou, ler dimoun pozitiv, nou met tou bann diferans akote, nou zwenn ansanm pour fer keksoz pozitiv, nou kapab akonpli en kantite keksoz. So mon krwar sa i en leson pa zis pour nou, pour tou dimoun. En keksoz ki mon anvi demann zot, letan tou i konplet, en, pa konnen konbyen episod i annan pour le moman dan ou sezon, tou i fini konplet, tou i ganny sans zwe lo SBC, e dimoun vreman, vreman apresye. Ler dimoun i apresye keksoz, ou konn Seselwa, i demann ankor zot, en. E si i annan en dimoun, kekfwa de trwa dimoun, si mon dir de trwa dimoun ki anvi prezan pour aste sa fim, pour zot gannyen, pour gete kot zot detanzantan, ouswa pour fer kado, eski zot dan en pozisyon pour vann? Mon krwar mon bezwen go back lo SBC, en. SBC in ed nou bokou. Mon napa parol pour mon eksprimen. Mon krwar taler, kekfwa nou ava elabor en pe plis lo la. Me selman, i pou tou depan lo nou lagreman, nou pou respe. E at the moment, se SBC. Mon a zis les Duncan fini. Wi, me bann kondisyon, akoz parey SBC in ouver sa laport pour bann prodiksyon lokal, zot in vreman krwar dan local content, so zot in donn sa loportinite. So, nou apresye sa relasyon ki nou annan avek SBC, nou apresye sa loportinite. So, pour le moman, lagreman i koumsa, i pou ganny montre lo SBC exclusive. So, si ou le get sa telenovela, ou bezwen get lo SBC. Lo SBC, pour le moman. So, pour sa bout aste, nou pa pou kapab comment lo la pour le moman. E si nou koz en pti kou behind the scenes ankor, nou annan mon dimoun ki mon byen avek, e zisteman mon Sylvie ki li osi presenter Bonjour Sesel, ki dir mwan li pour li ti en dilenm pour li akoz premye fwa ti pe fer sa bann zafer, e nou vwar Richie B, bann ki, ou kapab dir, zot ki de, Richie B nenport kwa ki ou pou dir li, i pou fer li, akoz li in fini mi ladan, sirtou bann ki nouvo, parey ou pti bout ki mon'n vwar, ki mon'n riy en kou, eski in fasil pour zot, kekfwa zot ti donn en dele letan pour deal avek, eski in fasil pour met tou sa bout ansanm kot sa enn pe dir, OK, nou arete, kekfwa ti dir, ozordi nou pou fer zis kat take, me selman dan kat take in ariv wit take. I vin toulede fason. I annan zour ou krwar ou pou ganny sans fer, sepa, wit scene dan en zour, apre ou ganny difikilte, annan keksoz ou pa'n prevwar. Dizon, parey en dimoun in ganny retar dan travay, prezan ou bezwen rebalans tou keksoz, oubyen ou ti pe fer en scene deor, lapli in tonbe, oubyen ti annan en zour mon krwar mon lakle ti kase dan ignition, mon pa krwar. So, nou bliy batri. Nou bliy batri, tousala. Me selman, i annan zour osi ki ou vini, ou dir ou pou fer zis de trwa scene, ou ganny sans fer en bon pe. So, i tou depan, i konmsi, akoz i annan kantite keksoz ki ou pa kapab kontrole, ta variables ki ou pa kapab kontrole, ou konpran. So, nou, of course, nou set nou bann targets, nou bann goals, nou sey fer li as much as nou kapab planifye, ou bezwen plan, si ou pa plan, ou pou fail. So, nou plan, me selman pa tou kou ki ariv parey. Selman nou sey fer, si nou have fun, tou dilon. I annan bon pe fun behind the scenes, zisteman. Pourquoi pas nou vwar ankor sa ki pe pase behind the scenes, ki Albert avek Rico in anmennen pour partaz avek nou. Only the finest wine, my friend. But no worry, you cannot afford it. Let me go outside and stretch my legs. Okay? Ah boy? En pti al Angleterre ou pa pou fer la ou? Mon bliy mon lavi. Tournen, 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 tournen. Konman kwa? Solisyon? Tou maton ou la, ou solisyon pour ou? Mon ti dir ou met mwan lo sa case. Anthony tro mou, zanmen pa pou. Repran, repran, repran. Fer mon riy la bomaten, vwala ki arive behind the scenes. Alafen, pour ou kapab ganny keksoz byen konplet, ou dir ou satisfe, e annan tou sa keksoz ki ou bezwen pas ladan, pour bann Seselwa ki pa dan lemonn koumsa, i difisil, me selman i gou anmenmtan letan once ki ou'n ganny li konplet. E zisteman, annou pran ankor en pe teks avan ler, konmsi nou bliy tou dimoun. Bonzour, kontan pour war Aslan, live and direct, toultan war li dan video sanson, la ou war li live and direct lo Bonzour Sesel ozordi bomaten. Si mon pran en lot, bonzour Carol ek sa de zenn onm, mon byen kontan pour get sa telenovela Seselwa in devlope, mon dir sapo pour zot. En konpliman la, lo telenovela, apre en spesyal sorti pour ou, dir kontan nou war ou live and direct lo televizyon. Wi. Savedir dimoun pe ekspekte lezot en kantite keksoz. Yeah, e mon a dir mersi tou sa bann ki pe siport nou. Mon pa vreman dir, nou nasyon. Nou nasyon ki nou siport kanmarad bokou, mon krwar. Nou solider. Yeah, nou solider. So, sak fwa enn ant nou pe fer keksoz, mon war ki nou ede, nou siporte. E mon a dir mersi pour sa. Yeah. E mon pou sorti en pti kou lo la, vi ki zot pe nonm Aslan la, mwan osi mon'n konn ou atraver Part Time Lover, nou'n koze, nou ti pe koz lot zafer, zanmen nou'n antre dan Laflamme. Nou ti pe koz lo nouvo album ki byento ou pou release, me selman nou pa'n vin koz sa la. Yeah. Selman sa non Aslan la. Yeah. Mon anvi konnen kot in sorti, me selman mon a demann ou en zafer, akoz mwan mon'n swiv sa film Chronicles of Narnia, Yeah. sa lyon ladan i apel Aslan. Yeah. Pa dir mwan ou'n al ganny sa non laba. Well, in sorti dan en film, me selman pa Chronicles of Narnia. OK. Mon a donn ou son soz an bref la. So, Aslan in sorti leksperyans mon lavi. Si ou get Lion King, ler son papa i sorti anler, i tonm anba, i mor. Sa pti lyon in war li dan en lemonn, li tousel. Li tousel. Bezwen adapte. I ti en karnivor, i ti bezwen al manz anba dibwa, whatever. Al manz fourmi. So, mwan, mon'n pran sa, mwan. So, mon'n pran sa lide, e sa menm la, mon ti pe rod en non. Akoz, konnen dan mon lavi, pa'n fasil. Mon ti sorti Sesel, mon ti al Ostrali. Mon'n even homeless at a point. Ou konnen? Mon'n al fer louvraz ki mon pa ti konnen, mon'n al grind feray, mon pa ti konn tenir en grinder, me mon'n al fer li. Mon'n adapte ek sitiasyon, wi. Mon'n pas dan bokou keksoz, e alor, mon'n swazir Aslan. So, i sorti dan Lion, mwan mon'n al rod en lot non, prezan, ki zoli, akoz si mon ti apel mon lekor Lion, i ti pou en pe drol. Prezan mon'n al rod en lot non, mon'n tap ek Aslan. Be apre mon realize pour dir Aslan i dan Narnia. Wi, mon dir, be ler mon'n fini name mon lekor sa ki. Wi, sa la mon dir, ki mannyer i apel Aslan, mon dir, kote mon'n war. Ler mon get, reget ankor sa episode Chronicles of Narnia, yeah, sa lyon i apel Aslan ladan, mon dir, letan mon pou war, mon pou demann ou sa. Si ou'n ganny sa non Aslan dan sa film Chronicles of Narnia, so actually, i sorti dan film. I sorti dan film, ek mon leksperyans. So, mon even annan en tattoo la, lo mon kote drwat. Mon gete, mon, be li menm li sa lyon. E sa i reminder of mon journey. Ou bann dilem konmsi. Yes, yes. Kot i pa'n fasil, kot in gou, kot in bon. Reminder mon pti fi osi. Tou keksoz ki nou'n pas ladan ansanm. Ou pti fi? Yes. E lafen di zour, there's always the calm after the storm. Toultan mon dir sa. Yeah, egzakteman. So, mon satisfe ek sa non Aslan. Yeah, yeah. I define ou sa. Yeah, i en reminder of mon lavi. E sak fwa mon down, sak fwa, ou konnen, dan lavi, pa tou dimoun, ou kapab get en dimoun pe pase lo semen laba. Ou war sourir lo son figir, me andan, i diferan. So, ler mon santi mon down, ler mon santi mon happy, mon go back to sa history. So, mon non, mon tattoo, tou sa la i remind mwan of sa bann keksoz, yes. Selman pa dekouraze. Non. Pa dezapwente, ou pa dekouraze. Non. Ou keep going. Yeah. Go with the flow. Parey toultan mon dir. Annou koz en kou lo larzan prezan, dan Cannes, tou sa la ansanm, tou sa fine, kot en pti pe sou sa, en? En? Well, mon pa anvi al tro dan detay pour al devwal sa sif spesifik. Akoz mon krwar nou bezwen en pe sansib ler nou koz lo larzan. Be selman si ou get, mon kapab zis pour donn en lide. Wi, fer depans, se sa. Wi, akoz parey lekipman, parey ou pou war sa prodiksyon, son quality, i bokou. Ou zis pe koz 4K deza la. Wi, so ou kapab mazinen, Marketing Guru, konmsi, but konbyen zot in met dan lekipman, camera, sa storage, son, bann microphone, bann keksoz koumsa. E sa i en investment, sa i enn lo lekipman, apre ou annan bann kou, parey, zis pour fer, ou pe fer shooting en zournen, ou bezwen donn akter manze, ou bezwen deplase, lozistik, pa tou akter ki annan transpor, ou bezwen pran zot. Si ou pe servi en lokasyon, ou bezwen lwe, pey sa dimoun en larzan pour lwe sa landrwa. Apre, ou bezwen pey, konmsi ler ou bezwen pey sa bann akter osi, so i annan bann investment, i annan bann, ou bezwen pey zot, sa bann akter? Wi, nou pou pey zot, wi. So, i annan tou sa bann cost involved, so it's a high cost, yeah. Ki fer mon vin lo sa kestyon prezan, lekel ki on board avek ou, bann partners, ou bann sponsors, ki zot bann sipor? Ou konnen, parey pour sa film la, ler nou'n ouver Marketing Guru, Duncan in vin war nou, alor i dir nou i annan sa script. prezan nou dir Duncan, be wi, nou a fer, nou pare nou. Me selman, a sa pwen, nou pa'n zanmen deza fer en fim dan nou lavi. Ok? Me selman in trust nou, in pran sa, in take sa on. So, as nou pe fer bann adverts, as nou pe travay, se sa larzan ki nou pran prezan, nou kontinyen reenvesti li dan biznes. Nou pa'n al pour pran larzan pour nou prop benefis. Wi, nou'n kontinyen, Marketing Guru in kontinyen reenvesti li dan sa proze. Se la kot nou'n anmenn bann lekipman, akoz as nou pe edit, nou remarke, even computer ti'n aret marse ek nou. Nou pa ti kapab edit. Akoz sa kantite 4K footage, i pa ti pe kapab tenir. Ou pa kapab siporte sa, ou pa kapab. So, mon ti bezwen fer vini en graphics card ki i pa en consumer graphics card, me selman en graphics card ki zot servi dan bann gro prodiksyon partou, Lanmerik, wherever. So, deza ou war bann, as ou go on, ou kapab annan en bidze pour sa fim. Ou dir dimoun, ou pe war keksoz in fini fer, be selman ou kapab annan en bidze, ou kapab annan en plan, ou dir, ok, mon pe al depans sa. Me apre i vini. Pa sa ki vini. Yeah. Ou depans lot fason. Egzakteman. Me selman nou lucky pour dir, nou fer bann music video, nou fer advert, nou fer bann diferan prodiksyon ki ed nou kapab remet sa larzan dan sa fim. Ti reveni antre de par kote konmsi. Egzakteman, yeah. Pour nou kapab kontinyen invest. Petet nou pa pou ganny nou rannman en sel kou, me selman at least nou'n fer en pa. At least nou pe esey met Sesel devan dan sa lendistri. At least nou'n fer en move. E mon krwar ki ler ou fer en keksoz ki difisil koumsa, ki pran bokou letan, bokou lenerzi, e dimoun i apresye, se apre ki ou war son rannman kot i vini. Yeah. Depi semenn pase, en pe letan, depi ler nou pe met sa promo coming soon, nou pa ti ankor konnen i ti pou zwe apre demen. Bann dimoun ki'n vwar, detanzantan nou vwar, bann dimoun ki'n vwar pe ganny pase, mon war osi online pe pase, ki zot tande dan zot zorey, ki zot pe dir? Feedback pour le moman i pozitiv, mon krwar en kantite dimoun i enterese pour gete. Mon krwar bann, zot konnen i pou enteresan. Mon krwar sel lenkyetid, ler mon get bann feedback, eski i pou zwe zis en pti kou, apre i pou fini, pou kit zot lo sispans, wi, nou'n war en kantite sa. So, konmsi pa fer dimoun eksite, apre i pa kontinyen. So, feedback pour le moman i pozitiv. Mon krwar dimoun i pe anticipate sa. So, pour le moman, tou keksoz i pozitiv, wi. Pozitiv. E zot satisfe zot, en? Yeah. Ziska prezan, kot zot in arive la, zot pou dir zot satisfe? Yeah. Yeah, satisfe, I mean, nou realize annan toultan annan room pour improve. Toultan nou sey pran kritik pozitiv, nou war, akoz parey si ou get en fim enternasyonal, parey nou Netflix, ler sa fim i fini, ler credits i roll, ou war non en santenn dimoun. Me nou, ler nou credits pou roll, ou pou war Rico Padayachy la, in fer sa, in fer sa, Salim Ali in fer sa, in fer sa. Mon fer sa, en sel dimoun. So, konmsi ki ler sa, fotespere sa lendistri i devlope, bann prodiksyon i devlope. So, nou kapab improve, akoz nou, sa scope pour improve i en kantite. Selman avek resours ki nou ti annan, letan ki nou ti annan, mon krwar nou satisfe avek sa rezilta ki nou'n gannyen, yeah. Napa de teks, i dir, bonzour Carole. Akoz, en kestyon la, akoz zot pa ti enkli Joseph Sinon ek Verna dan sa fim, mon krwar i ti pou pli eksitan. Selman sa enn i bon. Ou le reponn sa enn avan ler mon pran en teks? Yeah, mon reponn sa enn. Joseph ek Verna i de dimoun ki mon ti a kontan travay avek. E zisteman, i annan en lot prodiksyon ki nou pe travay lo la, ki Verna i enkli ladan. So, ou pa kapab, si ou annan plan pour fer de trwa prodiksyon, ou pa kapab servi tou dimoun dan en sel fim, akoz ler ou pou fer en lot, ou pou napa, ou pou krwar ou pe get menm fim, zis diferan zistwar. So nou pa anvi exhaust tou akter dan en sel prodiksyon. Selman, pas mon, konmsi Joseph ek Verna, de dimoun mon konnen, so, konmsi pour mwan, mon wish mon ti kapab travay avek, ek Joseph mon pa ankor travay avek li, mon wish. Mon ti pe demande si ou'n deza travay avek li. Si Joseph pe ekoute, taler mon pou call ou, selman Verna, definitivman zot pou war. Mon krwar dan sa next video zot pou war en pti bout, en prodiksyon. Dan next video. OK, napa ankor en teks. Bonzour Carole, demann zot, en, demann zot si zot pou annan zis sa trwa nasyonalite, akoz ou konnen ek en nasyon ki melanze, i annan bokou prodiktivite. En kestyon sa. Anyway, mon krwar trwa nasyonalite, si ou, Wi, mon pa pe tro konpran kestyon, mwan mon konpran li. Wi, Seselwa i en melanz. So, lo nou kote Seselwa Kreol, ou pou war tou sort, tou nou bann diferan kouler, ethnicity, background, i annan sa. Selman lo nasyonalite, i bezwen swiv zistwar sa fim. Konmsi nou pa pou met en nasyonalite just for the sake nou anvi met en nasyonalite, i bezwen fit in dan sa zistwar. So, pour le moman, i annan sa de nasyonalite, selman i kapab pran an plis. Nou pa konnen. So, sa zot bezwen swiv. So. Yeah, mon krwar as story develop, ki nou ganny konpran ki nou bezwen. Se la ki nou pou konnen lekel ki pou antre, si i pou annan additional nationalities ladan. Yeah. Pour mwan. Sa vedir akter ek aktris prensipal de sa telenovela i lekel? Ou konnen, i Colvin Baudouin, Kefla Akouche. Selman, zot bann prensipal. E selman, tou, konmsi nou, si ou get komansman premye episode, ou pou war sa character, but, you know, de trwa main characters, you know, zot bann plot, zot storyline, zot tou zot ganny en ta latansyon, en ta focus. Selman akter prensipal i sa lot de, me selman parey i annan Richie B osi, mon krwar, son storyline. Zot pou vreman apresye parey Sylvie. Dir nou en pti bout rol Richie ladan. Richie. I pa sa demon ladan, non? Non, Richie konmsi i en talan, mwan mon kapab dir. I konmsi Richie i en talan vreman rar, mon kapab dir, Sesel. Richie i kapab serye, i kapab komedi, i annan, i kapab met toulede ansanm. So sa rol ki li i annan, i vreman, pa anvi devwale, pa anvi, selman i vreman unique, ou pou war Richie dan en fason ki ou war li ou, selman anmenmtan ou pa'n deza war li. Wi, konmsi pou montre en pe, konmsi toultan nou war li komedi, whatever. So, i sa komedi pou la, sa fer riye pou la, me selman ou pou war en kote vilnerab osi, ki akoz Richie met tou son bann keksoz akote. Richie i en akter, i en akter serye li. So, ou pou war sa i sorti dan sa rol. Avan ler nou terminen, mon anvi zis, OK, mon dir, mon pou pran en text, nou pran text avan nou terminen. Bonzour Carole, bonzour sa de garson. La, ler mon war sa pti bout fim pase, mon dir, me toulezour coming soon, coming soon, be kan pou zwe, mon vreman eksite. Deborah, kekfwa ou'n mank nou, depi ler nou'n konmanse, nou'n fini dir, i pou zwe apartir Sanmdi apre demen la, 9h diswar lo SBCN, tune in. Kekfwa dan pti 9h mwen 1, met ou pare, koumsa, met ou remote dan ou lanmen, koumsa, letan ou a dir ou 9h, ou a pez nimero 2 lo remote. E Sanmdi, 9h diswar, si ou mank sa pti bout, nou dir, premye episode dan premye sezon. Be eski zot pou vann sa fim aletranze kot lakominote Seselwa pe reste? Sa osi. Ankor i go back lo sa kestyon SBC? Wi, akoz, ou konnen, ler nou'n fer sa fim, nou'n zis deside fer li. Me selman apre ler nou'n al kot SBC, zot in donn nou en laport ouver. OK? Zot pa'n fer li fasil, non. Akoz SBC i annan son standar. I pa kapab met nenport kwa lo son TV. So, nou'n travay byen ek zot. Ler zot in annan bann amendments pou fer, nou'n fer, nou'n aprann from zot, akoz zot spesyalize, zot expert dan sa field. E nou anvi kontinyen sa relasyon. So, i pou tou depan lo lagreman. La, kot nou ete la, nou pa pou kapab fer sa, akoz nou lagreman la, se i pou lo SBC, rights to SBC. E ou bezwen get lo la. Mon krwar nenport fim oubyen series, ler i sorti, i annan bann diferan letap, parey en fim pou montre sinema avan, pou montre en serten letan sinema, apre ki pou sorti lo DVD, apre ki pou pas lo terrestrial TV. So, i parey, ou konnen SBC in envesti dan sa proze, so i normal zot le exclusivity lo konmansman. Selman, parey nou'n dir, sa i reste, i bann keksoz ki nou pou bezwen diskite ek SBC la. Orizinal Kreol, Marketing Guru, zot in kapab dir kolabor ansanm pour zot met Laflanm on the move, ki i pral flanbe apartir Sanmdi, 9h diswar lo SBCN. Dernyen mesaz. Mon ti a kontan fer sorti ki, ou konnen, parey bann proze koumsa, i en, konmsi mon kapab dir, i en vizyon ki ou gannyen. So mon krwar nenport dimoun, mwan leson mon'n tire ladan, nenport dimoun, si ou annan keksoz ou anvi fer, ou annan en goal, ou annan en bi, pa give up, kontinyen travay lo la, zwenn bann dimoun ki like-minded avek ou, ki pozitiv. Parey mon'n ganny sans zwenn Rico, Marketing Guru, ki'n fer sa nide ki mon ti annan dan mon lespri vin en realite. So, ler ou zwenn bann dimoun pozitiv, ki mazin parey ou, ou annan ou goal, ou pouse, ler ou zwenn lobstak, ou pa arete, ou kontinyen pouse, then tou keksoz i, nenport keksoz i kapab arive. E nou Seselwa, nou kapab achieve en kantite keksoz si nou annan sa lespri collaboration, parey nou'n fer, sa lespri pozitivite. Sky is the limit, akoz pour mwan, mon konvenki ki Seselwa i sa nasyon ki annan plis talan dan tou keksoz, i zis loportinite ki nou napa. Ozordi zour ou'n arive war tou sa talan la ater, then konmsi ou menm. Yeah, mon konvenki zis sa loportinite, apre sa, pour nou travay ansanm dan lespri pozitivite, si nou met sa, then nou kapab conquer lemonn, mon krwar. Mon pou dir, akoz sa journey pa'n fasil. Me selman nou annan bann dimoun ki'n ed nou. E mon bezwen dir, parey Duncan in dir, Iron Kid. San Iron Kid, i annan mood, parey i annan lenstrimantal ki ou pou tande ladan, 90% i sorti kot Iron Kid. E in fer en massive job. En gro louvraz. Ou konnen, en gro louvraz. E ler ou pou get sa fim, ou pou war bann diferan lenstriman ki zwe ladan. I pe donn ou sa mood. Osi, mon ava dir mersi Ziler, ki'n ed nou. Dokter, Chetty family, Emily Chetty. San li osi, nou pa ti pou kapab. So, mon ava dir zot mersi. Tou sa ki mon pa'n nonmen, ki konnen in ed nou, i annan Andrew Padayachy, Liza Padayachy, Nest Design, tou sa bann lakonpannyen, tou sa bann dimoun, mersi. E mon ti a kontan dir, si i annan dimoun ki anvi vin devan, ki anvi ed nou fer sa prodiksyon pli gro, pli bon, aprose, mon krwar contact information i below. Zot welcome, sa ve dir, zot welcome. Lafason ki zot kapab ede, mon krwar nou'n war Ziler, kot in ed nou pour nou fer en scene kot zot, dan zot helicopter. So, nou apresye bann keksoz koumsa. So, si i annan dimoun, vwala. En dernyen kestyon, en dimoun ki'n call, ki laz manrmay ki ganny drwa get sa fim, apartir ki laz? Mon pa konnen ki SBC ki sansir. SBC ki determinen sa. Mon mazinen akoz i pe pas apre. Se konmsi son bann tenm, i bann tenm adilt. I pe pas apre 9 er. So mon pa pou dir ki, mon mazinen, just to be on the safe side, kekfwa par lao 15 an. Selman sa i diskresyon paran. Konmsi mon kekfwa paran i gete premye kou, apre li servi son diskresyon si li anvi son zanfan gete. Me selman napa gran, konmsi napa, akoz SBC i annan son kriter, wi, son kriter. So, ou pa pou war bann scene endesan, ou pa pou war bann scene bann gro zoure, ou pa pou war bann scene bann kriyote, bann vyolans, non. E nou pe esey pas en mesaz pozitiv osi ladan. Ou konnen parler ou pou get li lo sirfas, ou pou war bann tenm parey fer malis, konfli. Ou konpran, pa zis get li lo sirfas, se konpran ki mesaz nou pe, wi, akoz enn ler ou bezwen, si ou donn latizann, ou bezwen met li dan ice cream pour en dimoun anvale. So, koumsa nou pe fer. Ya, konmsi sa mesaz i la li. Selman nou pa pe vin konmsi debout anler pour dir ou anba, pa fer sa, pa fer sa. Nou pe met li dan en konteks ki ou kapab tir ou leson ladan. Sa ve dir i annan leson pour tire ler tou sa la in fini. Wi, wi, i annan leson pour tire. Me selman i konmsi pa get, ler ou ekout en sanson, oubyen ou get en fim, pa get zis lo sirfas. Se konpran ki mesaz ki pe ganny pase ladan, zot pour tire. Albert, Rico, bracket Aslan, mon kontan pour vwar zot la bomaten, nou'n ganny zot. Nou pou vwar sa fim Sanmdi, apartir Sanmdi, 9 er diswar lo SBCN, e nou pa konnen si i pou kontinyen tou le Sanmdi, nou a vwar ki mannyer i pou ete, me tune in, parey nou dir, e donn nou en kontak email ki bann dimoun i kapab ganny kontak avek zot. Oubyen zot nimero telefonn, en email. Vwala, nou'n fini met li on air, moonlightseychelles@gmail.com, OK? Sinon, nou ganny li lo 2 55 78 11, ki bann dimoun zot anvi ganny kontak avek Albert oubyen Rico pour kek led, parey zot dir zot welcome. 2 55 78 11, zot kapab ganny sa bann dimoun lo la. Nou pou termin avek en dernyen pti bout ki zot in anmennen pour fer dimoun antre byen ladan. Parey nou dir, apartir Sanmdi, me selman mon kontan mon vwar zot, nou'n ganny zot, nou'n al plis detay, nou'n ganny plis detay lo sa fim li menm, mon vreman kontan. Parey nou dir, i Sanmdi, apartir Sanmdi, tou dimoun pou regarde, e dimoun apre a donn zot zot feedback. E mon Aslan, randevou pli tar dan Bonzour Sesel pour sa upcoming album. Yeah. OK? Yeah. OK, mersi Carole pour letan, nou apresye. Bon, mersi tou dimoun dan lakour, pas en bon lazournen, mersi. Ou osi pas en bon lazournen, e sa video ki nou pe al fer zot war, sa i en upcoming project ki zot pou travay lo la byento. Wi, wi, wi. OK? Nou pe deza travay lo la. Nou pe deza travay lo la. Deza dan prodiksyon. Fini konmans. Zot fini fer sa film avan, apre sa get sa. Vwala, Sesel, sa ti nou topik konversasyon.